Haia Carsalem, Cameron yma, dwi yn page Hwngari. Dwi wedi bod yma am spel rwan, dwi wedi bod yma am 4 mis. Gynna fi 2 mis ar ôl, dwi wedi bod yn helpu plannu eglwys yma. Da ni trio cyfro darn o ddinas yma yn page o'r enw Chwefror. Hwna di'r enw'r lle da ni trio gweithio yn. So ar y funud da ni wedi bod yn gweithio yn trio cael lle, adeilad, rwla i just cael meeting yn y ddinas, specifically yn y lle o'r enw Chwefror. A da ni wedi bod yn gweithio gyda chwaer eglwys ni o'r enw Neges. Ella nes i butchero'r enw yna, ond dwi yn trio. A sôn am iaith, dwi wedi bod yn hefyd yn dysgu'r iaith, ond na i just deud y gwir, dwi'n gwybod mwy na dwi actually gallu siarad. A dwi wedi bod yn neud hyn ar y tîm basketball, a pan dwi yna, dwi'n dall dim byd mae coach yn dweud, a dwi'n dall neb. Ond pan dwi'n gael nhw one-to-one, dwi'n lwcus, cos mae yna lot yn siarad Saesneg, ond dim pawb. Ond os dwi yn cael nhw one-to-one, mae nhw yn siarad Saesneg. So, mae hwnna'n gret, a hefyd dwi wedi bod yn gwneud ffrindiau efo nhw, a ffrindiau da. A gobeithio pan da ni yn cael yr adeilad yma da ni isio yn Chwefror, da ni yn gallu cael pobl i joinio ni, a gobeithio ffrindiau fi dwi wedi gwneud yn pêl-fasged yn gallu joinio ni, a just joinio ni i edrych fewn i'r Beibl, a gobeithio mwy na hynna Duw yn cyffwrdd nhw a calonna nhw. So, o ran fi yma yn page, mae wedi bod rili dda, ond hefyd mae'r gwaith wedi bod rili slow. A dwi'n teimlo fel, mae yna lot o gwaith da ni wedi gorfod wneud i just dod i nabod y iaith, dod i nabod y pobl, dod i nabod y culture. A mae wedi bod yn dda i ni just dechrau y foundation yna i actually cael eglwys. A mae pob dim yn slow bach yn dod at ei gilydd. A dwi'n methu disgwyl pan da ni yn cael yr adeilad yma iddyn ni cael y pobl, i ni cael y ffrindiau da ni wedi creu i joinio ni, a just, addoli Duw efo ni, a hefyd just dod i nabod fo. Mae wedi bod yn slow oherwydd, obviously, ti'n mynd just dod i fel gwlad newydd a just dechrau rhywbeth syth bing a cael pob dim at ei gilydd really fast a really da, ond mae cymryd amser yndi. So, dwi just more excited i gweld be sydd am dod oherwydd y gwaith da ni wedi bod yn neud i actually dod i'r stage yma. So that's it from me. Camo J, dwi allan.